Hun poimawh tak, manpha tak hunah deihsakna piakin ka om uh a, ka tan ding uh a kilawm sanga ka phu lo uh hon tangsak a, ka nek phak lo ding uh hon nesak a, ka muh phak loh ding uh hon musak a, ngaihnatna, deihsakna ka tan phak lo ding uh hon tangsak Pathian in ah vualzawlna hon piak note tungtawn in ah EBCC saptuam Delhi a na omte, na vek un ah Pathian vanzat na hi uh a, note ziakin ah note tungtawnin Pathian vualzawlna ka tang uh a, tuni in kipak mahmah in ah i Topa Jesu Khrist min in ah cibai kon buk masa hi. Minute 20 vel khawng a kici a, minute 20 hon pel dia om leh ka zom a di Sir Kam Khan Sut. Aman kha, huai zah hun ta, ken kon gen ta di, ci-a na koh leh leh poi lo ahi, ci dia. Tuni in ah kipahhuai ka sa mahmah uh a, kon ci di. Kei chauh hi lo in ah ka vek un ah kipak petmah ka hi uh, ci kon gen masak hi hen lan. I neu kha kei mimal background i ci diam a, family background ci zaw diam a, ahi, kon gen lang dia, huai ciang a i tua i mission workers, teacher hihna tawh kisai a background tawh tu lel a ka posting na mun vel hon gen in ah uh ci in ah i tua i tour neihna sunga ka muhdan le kipahhuai ka sakdan tam lo hon gen in ah huai teng in ah hon zo ding ka hi. Minute 20 nih ei mi li ka hi uh a, ka vek un ah 20 ciat ban zang le minute 80 sau lo mahmah ziakin ah huai ma kon zawh theih uh leh leh hoih zaw lo ding hia cih bang lungsim ah om kawm in ah hong sau khak zenzen le kingaihsiam ding ci hi. Ka min Phung Khan Thang ahi a, ka min phungah V ka koih tei sam a, Valte cihna ahi a, min le beh min khawng koih zel uh ahi cia ci dan a ka na koih ahi a, a thupi gen la na luat tuan le su om tuan lo hi le, hihna, beh hihna kha taklatna kawm in ah i ka koih ahi. Zi ka nei a, ta nih ka nei ta, i ka ta nihte i a nih un ah graduate tuak ta uh a, lian pen in ah pasal a nei ta, numei hi a mah. I hiai ah i saptuamte le na na huh huh, na na theih luat uh, na na panpihpih sau le din ka gingta. 2017 in ah Tripura i voluntary missionary dan in ah kuan uh a, huai ah va om in ah, ministry ah va pan uh a ci in ah i school khawng hong to in ah om uh a, a min Thuam Lian Cing ahi a, pasal B Gin Muan Thang Ngaihte ahi. Huai hi, tu in ah i nasem in ah om uh a, tu zing uh ah mah leng Tezpur lam ah program nei ding in ah Guwahati kipat in ah pai uh a, i thumna hi ta leh, sum le pai hi ta leh, bangkim ah na na huh sau le hi ding in ah ka lamen ahi. I tua bang hi a, a neu pen pasal ahi a, amah le graduate khin ta, exam theihtheih exam in ah i a om a, tu in ah ka posting na mun Sinzawl ah a nu tawh a om lel uh, U Cian Lusia ka hi. I sepna tawh kisai in ah tua teacher ka sepna hi 2003 kum in ah ka na join a, tuni ciang tan ah junior high school headmaster a lut in ah, i tu in ah high school headmaster hon hisak uh a, heutute deihsakna ziak in ah, i tu in ah Sinzawl ah tu kum a kum thumna kipan in ah headmaster len to in ah ka om a, i a nuam mahmah a, khua lum a lum, Delhi lam mah bang dek phial sim, Delhi sa cu lum lo zaw deuh, singtang in ah in cin lum a lum. Ahi ziak a lumna in cin kam khawng lim a lim, gil bang hong lian dek ci dan deuh khawng a kihi a. Hiai lam hong tun suk zawng mah leh, gil bang lian deuhdeuh in cin, gil bang vah deuhdeuh, khen ciang a an bang zan bang li vei a nga vei a phial khawng kine kha mawk in cin, an nek dan pilvan kei leh dik lo di ci lungsim a om a, ka cih kawmkawm in ah i nek cial a lip, tampipi kine kha sim ahi. I tua dan khawng ahi dia, i tu ciang tan ah i khua bangzah hiam ah Mizoram ah tei khang ah first posting ka pai a, 2003 a kipat in ah 2010 tan kum 8 sung ka om a, huai zawh in ah tui mah 2011, 12, 13 a zawh in ah suangdawh ah 2014 le 15 kum kim tan ka om a, banah GBC a lut in ah 2018 kum kim a kipat in ah 2019 teng teacher assignment, temporary assignment in ah heutute in ah Muanglian ah hon koih zual uh a, huai a kipat in ah Songtal ah 2020, 21, 22, hiai teng hi Songtal ah om in ah, a banah Sinzawl ah tua ka omna lel mun ah ka om ahi. Tua dan teng ahi a, tua ka sepna mun neu kha kon gen dia, dangte taisan sate bel thu khat hi leh, class prep a kipat in ah class 10 tan om a, high school EBC saptuam in ah high school thum i nei a, Mizoram ah nih a om a, Mimbung le Teikhang ah khat tuaktuak om a, Manipur a om sun Sinzawl ahi. Huai ah van tuamtuam bang leng a kinei a, ci ni, a kineih theih ciangah singtang hi na in cin, note kon ci dih, Delhi a omte in ah project tuamtuam na na khawhsate uh bang leng hamphatpih in ah a ki om a, building bang hoihtak a kinei a, a building ah room tuamtuam, classroom te banah computer room di bang, banah library di bang, composite lab room di bang, ci in ah a tuamtuam a kinei a, RO water bang leng a kinei a, huai lo in ah borewell bang leng a kinei a, smart room bang leng hiai lam ah Delhi a saptuam lamte in ah non sponsor uh ahi cih bang holimna vantang ka za hiauhiau a, hih le hi din ka gingta, smart room bang le kinei ahi. Kihampha mahmah, Pathian vualzawlna channel na hi uh di ci, den a kon gen hi. Ahi mahmah ahi, a taktak ahi, kamsiam thu a kon gen hi lo ahi. Huai lo in ah Project Nehemiah cih bang leng hiai ah ei saptuam Delhi a te hih mah hi in ah ka thei a, khua khat ka omna huai bang leng building, school building bawlna kihamphatpih a, 120,000, huai lai ah tam a tam ahi, 120,000, huai bang leng tui mah ka om lai in ah ka na phawk kha, ka na tang kha uh ahi. Tua bang khawng ahi a, smart room bang leng tu in ah phatuam takin a kizang a, naupangte foundation section prep a kipan in ah class 2 tan te in ah phatuam taka kizang, manpha taka kizang ahi. Huan ah tui haksatna mun ahi a, Sinzawl i cih kha tui hak a hak mai, hong hak vanglak ciangah kisilna di takngial le haksa cih dan ahi a, thanlawn khawmpi khawng ah hoih in lawmte kiangah tui i pua di uam i cih ciangah la nui sim lah tak sim cih dan deuh khat a ki om a, hi mah leh borewell a kinei a, tu in ah school in ah a kinei a, khuatang, khua sunga mi, inn naite bang in ah hong tawitawi uh, hong lala uh ahi. Tua dan in ah petu in ah kipang a, a ma in ah kineih ma in hostel bang kinei a, naupang 20, 30 vual om ahih ziakin ah huai tia dia hun tui om ngei lo ahih ciang kilei tawm in cin, kum khat a tui man chauh a 40,000, 50,000 bang bei buaihuai mahmah ahih lai in ah tu in ah hi borewell bang a kinei a, kipam pawt ziahziah ta, kipahhuai mahmah ahi. Huan ah staff mi 20 ka om ua, teaching staff 18 le non teaching staff cook khat le chowkidar khat tawh ka vek un ah 20 ka pha uh ahi. Huan ah naupang bang le pun lam manawh lo khat in hong om a, kiamkiam mai, kiamkiam mai, lawmte sepna mun ah te le pung tuan diak lo, kei sepna mun ah te le pung tuan diak lo, singtang ah te pun lam kimanawh lo ahih ziakin ah tu in ah naupang 200, 300 omna sek pen kha 163 a om ahi, tu lel in ah, tu kum in ah. Huan ah hostel ah naupang 22 a om ua, numei 11 le pasal 11 a om a, warden nih, numei khat le pasal khat in ah enkol ua, i tua dan khawng a ki-manage to in ah, ki-enkol to in ah ka om uh ahi. Tua in ah 1989 kum in ah official in ah i ei saptuam school ahi a, huai ma tham in ah i mi phatuam ngaite khawng in ah a na sem to in ah a na phuhkhia uh a, himah leh Pastor D. Kam Cin Mang huai lai-a evangelist teacher kha, huai in ah i first posting 1989 kum a kipat in ah headmaster hihna lak ziak in ah i 1989 kipat in ah i saptuam school hong suak ahi. Huci in ah 2011 in ah pawl 10 candidate nei thei in ah hong om uh a, huci in ah tuni ciang tan ah pawl 10 pass Sinzawl High School a kipat in ah 177 pha ta hi. Manpha mahmah hi, Zo dawn a 177 bang in ah i pawl 10 pass thei in ah om uh a, huai mun a pawl 10 pass te tu in ah ko kon ci bik dia evangelist teacher te lakah leng Sinzawl mi tam a tam ahi. Sinzawl mi tam a tam, a tam pen hi uh. Huan ah mun dangdang a leh sepna nei bang, sepaih bang kei leh mun tuamtuam a sepna nei bang leng tam khop om a, school product hi. I Pathian in ah hon pia to zel in ah a om ahi. Tu in leng pawl 10 result ngak lel mi 10, candidate 10 a kinei a, kha nawn 27 lakah result hong suah bang leng lamet ahi. Tua dan teng ahi phot dia, huan ah i tua kong khualzinna uh ci di, tour program pen, program ka ci dia hun zat pen kha kipahhuai mahmah ka sa uh a, Aizawl a kipat Delhi ni 22 in ah ka hong leng uh a, lenna cih bang leh a lem khawng zaw kimu mu in cin, a tak a kimu ngei lo. I ci in ah kong leng uh a, kon ci dia, a lengkhia panpan kha lawmte bang in ah nopna mahmah ci, lausim ken len pak ken kon bang a kiom. Ahih leh i lawmte lakah khat in, den cia aman a ut leh hon gen dia, khat in kon ci dia, landing dek geigei ta, niam, nuai lam bang leh ciang tak kimu ta uh cih laitak in ah, hiah kituang in cin, posting na mun a kik ding nak lit huai. Ci khawng hi. Tua dan ahi a, huai bel nuam lua in cin posting na lam bang leh mangngilh zo phial. Ahi ziak a posting na lam tun di cia, tun ciang a kha hilh di, sinsak di, ka phakna mun tuamtuamte uh kipat a, i bang a muhkhiak cu tampi huai tawh kiom ahi. A khatveina zin a kihi a, heutupa Gin Muan, ama na hawh kha ngei hi in ah a kilang a, i huci lo. A dangte cu ka khatveina pet, ka khatveina ciat uh hi in ah kithei a, ka thei uh a, kei leh ka khatveina i ziak in ah i buaihuai ka sak neuhneuh bang, i theihsiam loh bang om a, himah leh nuam petmah ahi. I mun tuamtuam hon phakpih in ah, hon makaihtu, hon sponsor tu hi ta leh, dian tuah a suk a sak a cia hon pitute bang leng phathuai ka sa petmah, nek di, tak di, tuamtuam hi ta leh bangkim ka tan phak loh ding hon ka tan ziak un ah kipahhuai ka sa petmah uh a, Delhi a a na om EBC saptuamte bik in ah i non na welcome na ziak un ka kipak uh a, na zindo siamna uh leh ka kipak uh a, mun leh mual hi ta leh gam tuamtuam, mun tuamtuam deihsakna non phaksak uh bang leng ka kipak petmah uh a, hiai mun ah hi ka mangngilh nawn loh ding uh thil tampi hong mu ka hi uh a, i na bang leh sep a kisem tho in cin singtang kiom hi leh hiai mun ah kha na gum penpen a non na sepsak uh kha lim kilak. Ai, ai, lim lak a na gum penpen a na neisak uh cin a, i a kisikhuai mahmah bel mel tua sa hoih zaw deuh leh cih khawng a ki-ut a. Gil bang leh lian sim cin lim lak ciang bang a, gil bang leh na gil na ip ve kici a, gil ip di bang kisawl cih khawng a ki a. Kipahhuai petmah hi. Tutung a hong zinte hi kei tel in ah ka vek un ah kam siam lo lo ciat ka hi uh a, ka mel uh bang cu figure nei lah om lo, kibatna khat nei mengmong go ka hi mengmong geuh sim uh a, ahi ziakin ah Ka zite ciat un cun hawm thawh, kipahpih mahmah tho dun ah ka gingta. Tu bang le Delhi a hawh an ci zen mah sam dun. I khen ciang bang kawl zel un maw, hon muang mahmah uh ci dan deuh khawng a kihi a. I tuate tengteng Pathian ziak a note tungtawn a vualzawlna ka tan uh ahi a, ka mangngilh kei dih uh a. I Qutub Minar cih bang ahih kei leh i Red Fort cihte khawng bang, Taj Mahal maban a om la, a tuamtuamte social studies subject khawngah a lim, a bukawm khawngah maw, a sung khawngah kipkoih in cin, kiprint in cin, huai kimu, Qutub Minar bang ciah dawkto in cin, huai teng kia kimu. Awn sim zomah. A sung i va muh leh huci maimai a na hi lo in cin, naupangte mahmah in le mu le hoih dih cihcih kha kina om a. I huai dawk kia na hi lo in cin a sunga i banga structure tuamtuam, building structure tuamtuam a kibawl dante bang, ka va et ciangah hiaite bangci dan hi dia, huai lai machine lam lo di, bangmah om lo di, bangci a bawl uh a cih khawng lamdang sa pen manah, ka va om khemkhem uh a, khemkhem ci ni, ho cik la bang hi leleng, thupi pen mah ahi a, na siamna uh ka tung uh a non lahsakte uh ziakin ah Pathian leh tampi nan vualzawl hen la, i EBC saptuam bang leng nih na phat a te na hih ziak un ah mun i tua banga na na om to a, a banah le thum li nga bang le phak to ding ahi maw. Tua ziakin ah vualzawlna tam sem na na tang un lan, saptuampi cing sem na na hi dih uh hi. Ka thumna uh le kon vualzawlna kon ngetsakna uh hi hen lan, tuailaite bang le suanhuai taktak, music bang le siam na na om uh a kipahhuai ka sa. Music bang lunglut bang lak gih pe Sar Gin Muan bang le music siam khat ahi a, kei bang leng music a na teltel ka hi a, 1987 kum a Kangkapte music laka bass guitarist ka na hi a. Tu khawng a dia veteran cih thei maw. Huan ah la bang le sa siam het lo hi lele la lunglut ing a, ka la gelhte khat hon gen lang zenzen leng, Na Thuakna ci maw. BYF, Pethuel te na audio album a bawl uh a, huai hi kei gelh ahi a, dang le I Hampha Ngei Khangthakte cih i 2010 a ka na gelh ahi a, a dang le cu neu khahkhah ka na gelh sam om a, huai a gelhtu ka hi no. Hiai a ten le nikum masa hiam in ah sa in kon thei a, ka theihkhelh kei leh, a sa dite in ah bang e. Hia, i a sa dite bang in le kei kiangah hon call zel uh a, na la pen na sa di ka hi uh, hon ci zel uh a, huan ah tu Good Friday a leng Salomi in ah Good Friday mani in ah i recording bawl in ah i ka na hi deuh cia, Bi Kai Suan in ah phalna hon ngen uh ci-in ah kiphalsak in ah hon sa uh a, tua dan khawng ahi. I tam lo kon gen la thian lan bang hiam cia, kei na hi ahi cia, bang a, i credit zong cih lam hi zaw lo in ah, Pathian ziak a ka na panna theihna sam ah Pathian in ah hon zatna kipahhuai ka sak ziak kon putlak ahi. Hiai teng kon gen dia, hun ta di maw, Sar Sut? Hun ta a cih ziakin ah hiai teng kon gen dia, kipahhuai ka sa pen mah uh ahi.